Къонах хила Ӏама, къаръе дегӀан амал, яккха гӀорта стогаллий лакхъе, ма кхелахь осал, яьххьий эхь-бехк доцуш, нехан кхардар хьоьхуш хьайна тӀе. Хир ву хьо сий доьжна, кхиъна вацахь оьзда, хьаьжна вацахь хила гӀиллакхе, наха вийр вац къобал, хьоьгахь дацахь собар, яккхийта хьайн нахе дика цӀе. Дезначух ца Ӏабарх, ларде хьайн дай Ӏадат, дезнехь цуьнца хало хьегахь а, эшнехь цхьанхьа орца, цӀарах, хих а, дорцах чекх а вале гӀоьнна кхача дӀа. Хила да хьайн деша, ма къарде и леш а, адамашна хила тешаме. Цуьначух дог хӀоттий, Ӏалашвелахь доттагӀа, цунна карош хьайна эша де. Лардеш барам, доза, къамел делахь доца, сих а ца луш къастош хӀора дош. Ма дийца, ма айа шегахь боцург пайда, питане бен маьӀна ца карош. Даздеш хьайн дай гӀиллакх, кӀеда мерзах хилла, сий деш лара баккхий заьӀап нах. Ца буьтуш уьш тесна, накъост хилий эшча, церан гӀуллакх кхочуш делахь ахь. Леларх генахь, панахь, диц ма де да-нана, кхочуш хила царна гергахьа. Хьеста и шиъ лера, пусар делахь церан, оьшу царна йовхо, терго хьа. Ханна жимачунна, кхетам а луш цунна, дика мел дерг хьеха, Ӏамаде. Хьоьстуш хаза дийца, эдеш цуьнан цӀийха, юьхье воккхо масалш даладе. Ломахь, цӀахь а, арахь, Ӏалашделахь Ӏалам, деза иза, довза, лар а де. Ӏалам хир дац акха, ахь а лацахь дакъа, хьайн цӀарах цхьаъ синтар кхиаде. Кхиадеш хатӀ стеган, осал дерг ца мегаш, къонахчунна болар доладе. Когаш текхош, бетташ я качалла сетташ, куйна бакъо хьайх ма кхардае. Хила юккъа ехкий, дола деш хьайн мехкан, вон мел долчух ларде цуьнан сий. Хьайгара мохк баккха валахь мостагӀа, тӀаккха хьайн мохк къуьйсуш ма кхооде цӀий. Сан доттагӀа къона, хьо ларвойла вонах, ваха а веш ирсе кхоьллинчо. Ас до хьоьга дехар, ларалахь сан хьехам, юьхьӀаьржонах хьо ларвийр ву цо.